Eso. ¿Qué onda, chavos? Ya aquí cargando la lanchita de pesca de aquí de mi compa Jerry, alistándole ya, llenando los motores de gasolina para salir mañana a pescar un ratillo. No sabemos por dónde le vamos a dar, pero de que nos vamos a pegar una buena divertida, mi compa Jerry y yo, nos la vamos a pegar, ¿verdad? Pues ahí estamos. Esperen el día de mañana un videazo nuevo. A sus órdenes con su compa, el Golden Rooster. No olviden seguirme en mis redes sociales. En YouTube estoy como Pesca y Cocina con Golden. Y en Facebook andamos ahí como Golden Rooster, chavos. Así que ahí estamos y nos vemos el día de mañana. Chao, chao.